Heddiw, ni'n mynd i ddangos i chi sut i chwarae Roblox. Yn gyntaf, fi'n mynd i ddangos i chi sut i lawrlwytho'r app. Felly, be bynnag sy'n gyda chi, App Store neu Google Play, jyst dewch yma iddo. Mae hwn ar gyfer iPad neu tablet neu ffôn. Fi'n dangos i chi sut i wneud y cyfradur yn y man. Felly, ewch i search, chwilio Roblox. Mae fan hyn. Chi pwyswch download, a wedyn ewch i gyn. Yn gyntaf, unwaith i chi mewn mewn, byddwn yn dangos sign up neu login. I creu account, gwisgwch sign up. Gwneud dyddiad eich pan blwydd. OK. Wedyn username, a gallu fe fod yn unrhyw beth rhwng 3 a 20, fi'n meddwl. Okay, wedyn password. Rhowch eich password mewn. A mae'r radio bod 8, mae'r radio bod yn 8 cythor yn ei rhif. Unwaith i chi dangos eich bod chi'n merch neu bachgen, byddwch chi mewn yn Roblox. Felly, i newid fel chi'n edrych, gwasgwch y peth sy'n gyda cylch rhwng y person. Na, fi wedi gorffa fel fi'n edrych. Mae gyda fi ox ar ysgwydd fi. Sa'n siw be fi'n dal, sa'n siw be chi'n cael nhw. Egg phone. A wedi bod gyda fi hwn ar y cefn. Wedi bod yn fawr. I symud ar Roblox ar tablet neu ffôn, chi'n symud ymlaen drwy symud eich bus lan. Symud ochr, chi edrych o gwmpas drwy symud bus chi, ymlaen. Zoom mewn drwy pinsio, mewn i allan, symud mor bellio hyn. I chatoch chi pwyso unrhywbeth, felly i neidio pwysoch y botwm sy'n fel arwydd yn mynd fyny. A fi'n meddwl mae dyna ni. I symud mlaen a nôl ar cyfradur, pwyswch yr arwydd i fyny. I mlaen, yr arwydd nôl, i mynd nôl. I edrych o gwmpas, chi pwyswch arwydd yn ochr. A rydych chi dewis pa cyfeiriad chi'n mynd yn yr arwydd yna hefyd. I neidio, pwyswch y space bar. A fel ar y ffôn neu tablet, pinsiwch i fy mewn y mas, ond ar keyboard. A dyna sydd wedi symud ar cyfradur. Yn gyflym fi yn dangos i chi sydd wedi chwanegu ffrind.
Felly, fi'n cyfrif Angharad ar hyn o bryd, a fi yw gwylliw pedwar. Felly, i ychwanegu ffrind, pwyswch add friends. A chi'n chi chwilio chwaraewr. Felly, enw cyfrif Angharad ar Roblox yw Cwynaf Mi'n underscore saicon. Felly, rhowch enw y ffrind chi. Wedyn pwyswch o botwm add friend. Fyna. A wedyn, bod rhaid i'r person chi am yno friend request i. Accepto'r friend request a wneud bod nhw'n ffrind i chi yn Roblox. Y gen cyntaf fi wedi dangos i chi yw Adopt Me. A fe weithiau cymryd hyd i dod, ond mae fe yn dod. Felly, os gwych chi, byddwch chi lawr wedyn. Love you, love.